voru Jeff Hoon til þessi nýlega rásins. Voruð þið að gera eitthvað áður en voruð í Jeff Hoon? Ekki bara þið? Ég spilaði reyndar með, já, og spilast þetta með Ghost Digital sem er ekki kannski poppaðasta bandið á markanum. Og Þormó Dagsson sem er reyndar ekki með okkur hérna, trommarinn, hann er líka í Skattamannu G. Ok. Og Hudson Wayne. Og Hudson Wayne, já. En hvernig verður þá Jeff Hoon til? Við verðum nú bara til sko í gegnum MS sko og þekkt þar, það er þekkt þekkt þessu sko. En ef það eru einhver sem eiga að skilja nýlega rásins þá er það mínum andi Jeff Hoog og ég ætla að vona þig vinnur stráka til hann mikið með þessa tilöfningu. Takk. Nýlega rásins. Woohoo! Ampop, nýlega rásins. Já. Hvernig líst ykkur á þá tilhendingu? Mér það best. Já. Þetta æðist þetta frábært. Þriðja skipti sem að tilhendi sem nýliði ársins var hérna fyrra. Hvar voru þið tilhendir fyrra það? XFM, eitthvað svo leiðis. Nei, já, íslensku tónlistu. Íslensku tónlistu. Íslensku tónlistu. 2002 held ég að vera tilhendi sem nýliði ársins. Já, þeir sko á tónlistavælinunum. Þetta er hérna, þetta er rosalega gaman, þetta er hérna... Er einhver nýlega bragar á okkur, okkur alltaf verið tilhendingur? Ég veit ekki, Ampop er búið að gefa fjórar plötur, sko. Já. Ég veit ekki, sko, FM var alltaf með ferskleika ársins, eða ekki? Jó. Þannig að hérna, kannski er þetta bara, ber þetta vottum að við séum ennþá ferski. Ferski, jú. Þetta er svolítið svona svipað, þetta er svona svipað tilfinningar svo, þegar maður verður sko 25 og yfir og spurður skilur ekki ríkinu. Já. Og það er maður svona, yes. Já, nákvæmlega. Still got it. Æja, Silvía, nýlega ásins, hvernig líst þér að þá tilhendingu? Já, það er alltaf að trefla með þessum tilnefningum þegar ég er að vinna. Já, hvað ertu að vinna núna? Ég er að fara svona að syngja í hlénu og laga á plötunni minni í Goldmine, hérna á þessum Superbowl-leik hérna út í Ameríku. Hvað er Superbowl-leik? Sem að er... Sjóharbið með það? Núna eru við inn í búningsklefanum hjá strákanum, þú ert nú einu hérna í fötum. Svo ekki bara sjalla þær úr ofan. Er það talað sjómarbið með það? Já, nei. Nú. Yeah. 2 minutes of showtime. 2 minutes. Sviðstjóri. Já, ég er bara að syngja Superbowl. Já, einmitt. Það er syngja Superbowl. Gangið er vel. Bless, strákar. See you guys. Já. Já, stráka, þetta er nú fólk sem er með að skrýta að sjá okkur í nýlega rásins. Já. Hvað er þið svona starfa lengi? Sjáum við gráma það hérna. Þetta eru þið, sálin og... Bóvelið. Þetta er eitthvað hnakka? Já. Já. Raggi er einmitt að keppa henni í hnakki.ri. Nei, hérna, hvað Cardi Breezer.ri? Já. Já, bassi plum. Já. Það er eitthvað nafn sem voru að reyna að losa þér við? Já. Til dæmis. Það er þreytið. Þessum við líka erum að það er að fara í herra Bakkandi Breezer. Já, Bakkandi Breezer.ri. Já. Það er þetta bara Bakkandi Breezer.ri. Ég er náttúrulega, þú veist, það sem ég sjáði ekki er dræbaldatúðinu frá rassin hjá rassin. Já. Já, sem er svo stelpunar. Já, þetta verðum að reyna að koma þessi inn sko hjá strákur. Já, þetta er lít. Ég tek reyntekki á það, ég óskur þessu hann ekki. Það, krakk fyrir, hvað þú geitt á tatúin? Það er sjá. Sælir strákar og til aðningi með tilefnið mína. Takk. Takk alveg fyrir. Dr. Mister, hann komst ekki, hann er í Boston Marathoninu, ekki? Jú, ófært. Ófært. Þeir eru nú ekki með beint svona FM ímyndin á okkur. Nei. Nei, ekki alveg.
Ég meina, hver er ákveðu hvað er ímynd fyrir FM og hver er ekki? Já, eins gott við vinnum. Já, annars. Annars bara.